mene Mulungu anatilengera anthufe mkamwa mwatumu mulimano kayesati chakuti koma pakati pa manopa pali lilime ndilofewa mano ndiwolimba koma mano amatha limodzi lilime limakhalabe pati awa ndi Comrade Namiwa ndili nawo ndayendera kuno cholinga cha anthu otumasi kwanjewo amafuna kuti awa asaoneke tikucheza nawo lero ndiye ndikunena kuti Anamiwa ali ngati lilime inu azikwanje muli ngati mano musigweruka mmodzi dziko ili analiko anthu analiko ndinamva kuti mutapanga target Anamiwa otsatira wake nali ine mpaka wina anasambuka kumaimba mafoni ndiye Mulungu amuonetsera poyera kuti zinthu izi zimakonzedwa koma zachisoni nzakuti anthu tu nzipatala mwakufa mankhwala mulibe anthu shuga kugula 6,000 kodi ine ndi Anamiwawa tikamayankhula ndikumatipangira upo wazikwanje ndiye kuti shuga yagulidwa 3,000 iwe chimimba iwe ngani tu ndiwe chipazi iwe ndiwe wantopola iwe ukuyenda mmapazi iwe mwajawo ena aja anachigwira chipani aja kumakhala ndi manyazi zinthu zimasintha dziko ili inunso muli ndi umboni inu amene mukutuma azikwanje inu mukamaloza chara ichi wina wake kampangeni forozi zikuloza ndani kaya zitatuzi tsiku lina zitatuzi zizadzuka ndikukupangani inuyo Amalawi munthu ndi uyu anamusemera zonena zambiri ali pa CC critical condition ndi awa Comrade apaseni moni anthu zoona ndithu tilipo osafoka osaphetira osaopa we don't blink tiye tigwirane manja tipulumuse Amalawi ife tili pano tinali tumuno mulilongwe kukuzapereka solidarity kunkhani ya matemo agangata kunena kuti tithese zaka zikwanje koma chifukwa choti tapereka kuzindikira muulemu wa sukulu ana alembe mayeso koma matemo otu alipo okana si mathematikiwo alipo ofuna auditiwo alipo mutulusa zikwanjezo koma tsiku lina zizatembenukira kwa inu inetu ndi Comrade Lighton Mangochi kuchoka muno mumzinda wa Lilongwe Mulungu amatikonda ife tili ngati lilime azikwanje inuyo muzatha ngati mano